Petit ah ye ni iki petit? Yule Muna. Wambaye ukundi. Ishati si imwe ya Kevin Ndaka. Ati inzoga nibaziga bakuzera bakaza. Turasoma ndakubita. Ayo jigere yari yasaze mu gatondo. Ari seri? Akira amazi winyuguze. Akira amazi winyuguze. Amakibasha. Amahoro. Umeze neza. Icara hirya gera hariya. Ibyo ni biki? Hewe. Muraho. Ariko mwumva mumeze neza, muri amahoro? Mwumva muri amahoro mwebwe? Umviriza rero ndababwire sha. Murashobora gufata des nuits et des nuits mukoma induru, mwibaza ko muba muri runo rupangu mwenyene. Mbega mwe mwibaza ko muri abana banje? Ndafise ikibazo no. Reka tuvugane, sivyo? Nanjye ndafise abana mungana. Nibaza yuko mwebwe c'est quoi ça? Tukarara twicaye urupangu rwose, ivyo ni biki? No, umviriza. Sinagenda umwe akagaye mugayana mwebwe. Attention. Umviriza, avance mwarayicariye mumaze amezi 4 mwaje gweza avance. 4 mois. Uranyumva? Nani turi hafi 4 mois nimba batabikubwira wewe kungene kameze. Umviriza rero, je sindabarera. Ubu rero umviriza rero ndababwire, jewe amafaranga yanyu ndayahevye. Mwaricariye avance murabizi. Muranyumva? Ubu rero nkeneye yuko mwumvira mu nzu twabivuganye na madame kugene basa. Kugene bameze. Indabi. Ariko abantu bameze ni. No. Jewe no. Nta kindi kintu tuvugana, jewe ayo mafaranga yanyu ndayahevye. Chef kora kazi kawe. Kora kazi kawe. Ndabasabye. Umviriza. Préavis vraiment là, préavis vraiment. Vraiment. Jewe umviriza. Ndabasiguye gato. Ubu niwe twahamagara chef. Uyo okay navuge hari kintu okay irabukungene kanura. Irabukungene mumeze mwese. Muri abantu mwebwe muri abantu bazima. No. Umviriza chef. Umviriza chef. Twebwe amezi 4 ariko mufise amafaranga nabi urabona imivi amarike ireherabe. Eherabe ibintu munyura ibintu mwadashwe. No. Umviriza. Twari tuzi ko babaye. Umviriza nta chef ubu biri mu butungane, sibyo? Jewe narabituye no. Chef nasabye aba bantu tugende mwaguruke n'ibyo mutekera mubitekera après muri hanze. No. Jewe aho je peux pas supporter abantu tapage nocturne. No. S'il vous plaît. Afande afise akazi ajejwe. Ndabasabye mumbire mu bira mu ikigongwe mwari kugisaba mbere mwari kumenya uwo mubana sinzi jewe. Ndasohotse abo bantu basange. Nimba mutanze je bayita gikashe murabizi. Ndabasabye tugende bukebuke sawa? Vas-y. Wa mukobwa we ndaguhotora nakwereke. Allo. Ntibisoboka. Ivyo bintu abantu bashobora gufata inzu bakayigira kwabo. Urabona abasore. Nyine bagafata bakamwa ibintu nk'ibi bibica.